gefin út af ameríska sálfræðingafélaginu eða American Psychological Association og það svona skammstafaður APA. APA-staðallinn einn útbreiddasti staðall í heimildaskráningu og mikið notaður við Háskóla Íslands. APA-staðallinn fjallar fleira en heimildaskráningu og hann var í rauninni búinn til sem leiðbeiningar fyrir fólk sem voru að skrifa greinar í fagtímarit félagsins. Þannig að í honum fjallað ýmislegt eins og spássíubreyt, línubil og svo framvegis. Við Háskóla Íslands höfum fyrst og fremst tekið út úr honum leiðbeiningar heimildaskráningu og svo myndir og töflur. Þannig að við fáum stundum til okkar nemendur sem hafa áhyggjur á því að sniðmát fyrir lokaritgerðir séu ekki að fullu leyti í samræmi við APA-staðalinn. Það allt í lagi. Það eru sniðmát háskólans sem gilda, þannig að ef þið eruð í þeirri stöðu að finnast vera ósamræmi í leiðbeiningunum, að þá getið þið hunsað APA-staðalinn að svo miklu leyti sem hann fjallar uppsetningu. En APA-staðallinn í heimildaskráningu einkennist af svigum inn í texta, það tilvísanakerfið, þar sem koma fram upplýsingar nafn höfundar, ártal og svo jafnvel blaðsíðutal. Tilvísanir inn í textanum fara í sviga og það finnst sumum ljótt. Og finnst textinn verða torlæsilegur og þvælinn, þeir mikið að svigum í honum. Þetta kannski bara eitt af því sem við þurfum svolítið að læra að lifa með í fræðaheiminum. Og það skiptir mjög miklu máli að við fylgjum heimildaskráningarstöðlum nákvæmlega. Hvað svo sem okkur kann að finnast útlitið á þeim. En sem sagt, APA-staðallinn einkennist af þessu tilvísunum í svigum inn í textanum sem vísa svo á ítarupplýsingar heimildina í heimildaskrá. Og almenna reglan sú að við þurfum að setja allt í heimildaskrá sem vísað til í textanum og það fer ekkert í heimildaskrá nema til þess hafi verið vísað inn í texta. Á því eru undantekningar eins og munnlegar heimildir, en þetta eru svona helstu reglurnar. Það samt ekki þannig í APA-staðallinum að við séum bundin af því að skrifa þannig að það komi texti, svíi. Við getum alveg brotið tilvísunarformið svolítið upp og við getum til dæmis tekið nafn höfundar út fyrir svigan og þannig að það komi nafn höfundar fjallað í rannsókn sinni og svo kemur svíi með ártalinu og blaðsíðutalinu og þannig getum við lagt ólíka áherslu í textanum og brotið svolítið upp þetta stífa form sem mörgum finnst svolítið flókið að vinna með. Tilvitnanir geta verið af tvennum toga. Við erum annars vegar með beinar tilvitnanir þar sem við erum að taka orðalag beint frá öðrum höfundum. Þetta þarf að nota mjög sparlega. Og við gerum þetta bara ef orðalag höfundarins skiptir miklu máli og við hugsum þetta svolítið svona eins og skreytingar, sko. Beinar tilvitnanir meðhöndlum við þannig að þær þurfa alltaf að vera aðgreindar sérstaklega í gæsalöppum ef þær eru styttri en 40 orð eða með auknum inndrætti ef þær eru langar. Og þegar við notum beinar tilvitnanir þurfum við alltaf að setja blaðsíðutal inn í tilvísanasvigan. Algengasta form tilvitnana eru óbeinar tilvitnanir, þar sem við erum að taka hugmyndir, kenningar og umræðu annars staðar frá og við erum að lýsa því sjálf hvernig aðrir höfundar hafa fjallað viðfangsefni. Þetta lang algengasta form tilvitnana og þetta það sem á að vera hryggjarstykkið í allri okkar fræðilegu umfjöllun. Það sem skiptir máli í heimildaskráningunni fyrst og fremst það að það sé skýrt fyrir lesandanum hvenær við erum að tala sem höfundar og hvenær við erum að taka texta eða hugmyndir annars staðar frá.
Þegar við notum beinar tilvitnanir, eins og ég segi, þá þurfum við alltaf að nota blaðsíðutöl eða hafa það mjög skýrt af hvaða blaðsíðu tilvitnunin okkar er tekin. Við mælum með því í ritverinu að nemendur temji sér að setja alltaf blaðsíðutal, líka þegar er verið að vinna með óbeinar tilvitnanir, og það er vegna þess að það er miklu gagnlegra fyrir lesandann að vita hvar nákvæmlega, í hvaða kafla eða á hvaða blaðsíðum aðrir höfundar halda einhverju fram. Af því að tilvísanirnar þjóna ekki síst þeim tilgangi að auðvelda lesandanum að finna efni sem við erum að vinna með. Þannig við hvetjum til þess að nemendur noti alltaf blaðsíðutöl. APA-staðallinn er mjög nákvæmur og það fer eftir því hvers konar heimild við erum að vinna með, hvernig við eigum að setja upplýsingarnar fram í heimildaskrá. Tilvísanirnar eru alltaf eins og í því samhengi finnst mér alltaf mikilvægast að nemendur viti hvar upplýsingarnar eru aðgengilegar. Það er ekkert sérstaklega gagnlegt að ætla að fara að læra það utanbókar, en það skiptir mjög miklu máli að vita og vera snögg að finna sniðmátinn þegar við þurfum á þeim að halda. Og á vef Ritvers er leiðbeiningavefur heimildaskráningu samkvæmt APA-staðlinum og þar er sem sagt íslensk útgáfa af 7. útgáfu APA-staðalsins sem er svo sem er núna í gildi. Og þar geta nemendur fundið ólík sniðmát eftir því hvers konar texta er verið að vinna með, hvort þau eru að vinna með bækur, og ef þau eru að vinna með bækur eru þær ritstýrðar, eru þær þýddar, eru það kaflar, eru það orðabækur, er það efni af netinu, eru það munnlegar heimildir og svo framvegis. Og þetta þurfum við bara að geta nálgast eftir því sem þörf krefur. En aðalatriðið í heimildaskráningu er þetta, það sé skýrt hvenær við erum að tala og hvenær við tökum texta annars staðar frá, og svo að við fylgjum heimildaskráningastöðlunum sem okkur er gert að nota af ítrustu nákvæmni.